БӀеннашкахь шерашкахь Франци хилла дуьненна урхалла дечу пачхьалкхаш юкъахь кхин а континент латта тӀехь куьйгалла а деш. Цу империн хенахь дуьйна а дукхах долу латташ Францин долара дӀадойла. Амма цуьнан Африкехь бен йиса аьтту ца баьлла. Иза а цо дӀахӀоттийна ахчан кеп бахьанехь. ШолгӀа дуьненан тӀом дӀабаьлча, масех 10 шо даьллачул тӀаьхьа Францин хин волчу президенто Франсуа Миттеран Африка йоцуш 21-гӀа бӀешарахь Францин шен истори хир яц аьлла. И нийса волчух тера ду, хӀунда аьлча таханлера Францис цо аьлларг кхочушдина. Африка бахьанехь Францис меттахӀоттийна шен хилла нуьцкъала пачхьалкх бохуш йолу статус. Шен куьйгалла чӀагӀдархьама цо хаьржира кӀеда ницкъ. И кӀеда ницкъ Францин мотт бара. Ролик схьаэцна ю Каспийн репорт канал тӀера. 1990-гӀа шераш дӀадуьйладелча дуьйна Францин мотт буьйцу къаьмнаш дӀахӀоттам тишбала болабелла. Африкера кегийрхойн мехкан бакъонаш яйна. Франци цкъа а ца кхачош долу пачхьалкхийн социалан, политикан дахарна юкъагӀертар бахьанехь. Хууш ма-хиллара, Францин политико гойтуш ца хилла Африкера мехкаш тӀехь баккъалла хилларг. Дукхахболу Африкера баккхий нахана Францех кхерамзаллин хьоста гушшехь, тӀекхуьучу чкъуран лидерш лелийнарг тӀеэцна йолу кегийрхойн тӀаьхье Францега ца тешаме хьоьжу. Кхин тайпана таронаш карархьама цо тидам тӀебахийтина Китайна а, Америкин Цхьаьнакхетта Штаташна а. Хала дац кхета, хӀунда ю Пекин Африке инвестиру дарна тӀехь буьххьехь. Цо оьцу бахамаш, бакъонаш лаьтта бухара лаьтта бахам баккха. Фабрикаш, аьчканекъаш, хӀордан порташ йохка, иштта дӀа кхин а. Китайс лелош дерг Франци тӀехь хаалуш ду, хӀунда аьлча цо цуьнан Африкехь мах бар барам дакъа историн барамехь уггар лаха баьккхина. Иштта гӀуллакхаш дӀадоьлхуш, Францис хийцамаш бо Африкехь куьйгалла латторхьама Францин маттан гӀоьнца ницкъаца, финансашца а ца деш. 2018-чу шарахь Макроно Францин, цуьнан хилла колонийн юкъаметтиг денъяр план хӀоттийна. Францин маттахь хьалхара, юккъера школаш дӀаяьлла, бӀеннаш миллионаш еврош дохкуш. Цу гӀуллакхан техник агӀо, хьехар, Ӏамор программа хӀинца билгалъяккхаза ю. Амма Парижера политикаш шайн политика дӀаяхьархьама, эвсаре гӀирсах санна Францин маттах пайда эца дагахь бу. Цо иштта болх бо. Хьалхарчу рогӀехь пачхьалкх урхалла лелор тӀехь Францин мотт ингалсчух къаьсташ бу. Цхьаъ ах миллиард адам ненан я шолгӀаниг ингалс мотт болуш ду, дуьнен чохь уггар дӀасабаьржина болуш. Мах лелорах, Ӏилманах я мукъа хан яккхарх дийцахь, ингалс мотт дуьненахь чулацаме ницкъ болуш мотт бу. Амма цхьана а пачхьалкха йиш яц шаьш баккъала ингалс мотт буьйцучарна юкъара ду ала. Лондон, Нью-Йорк, Сидней, Торонто ларам боллуш ю таханлерчу дийнахь. Вукху агӀор тӀетаьӀӀана кхуьуш йолу Инди пачхьалкх ю дуьнен чохь шолгӀа меттехь ингалс мотт буьйцучарна юкъахь. Геополитикехь мотт кӀеда ницкъ санна лоруш бу. Цунах пайда эца хала ду, делахь а цо Ӏаткъам бо пачхьалкхийн юкъаметтигашна. Амма ингалс мотт дӀасабаьржина хилар бахьанехь, цхьане пачхьалкха а йиш ца хуьлу цунах пайда эца, мехкан арахьара политикан Ӏалашонаш кхочушъян. Цу хеннахь Францин мотт мелла а гуламе бу. Парижера Францин академис шен хьалха Ӏалашо хӀоттийна: мотт ларбан а, Францин маттахь дошам, зорба тоха а. Цо Париж йиш хуьлуьйту кхечу пачхьалкхел эвсаре маттах пайда эца. Ингалс маттаца дуьстича, Францин мотт бовзуьйтуш дерг Францин Ӏедал ду. Политикана, тӀеман ницкъашна, мах барна, информацин гӀирсашна тӀехь. Иштта дӀа кхин а. Кхиерш, масала, Бельги, Швейцари дика хьал долуш ю, амма къуьйсийла йоццуш Францин мотт буьйцучу пачхьалкхашна юкъахь коьртаниг Франци ю. Таханлера дийнахь Францин мотт буьйцуш 274 миллион адам ду, пхеа континент тӀехь бехаш болуш. Цу маттал хьалха путунхуа, ингалс, испани, Ӏаьрби, хинду метташ бен бац. 2017-чу шеран лахьан баттахь президент Макроно Буркина-Фасо пачхьалкхан коьрта гӀалара дешархошца къамел деш, билгалдаьлла цхьа хӀума элира: Францин мотт Африкехь я дерриг дуьнен тӀехь хьалхарниг хила тарло. Se renfermer sur telle ou telle langue, refuser la langue française ou avoir un effet de mode pour la langue anglaise dans le continent africain, c'est ne pas regarder l'avenir. Le français, ce sera la première langue de l'Afrique et peut-être du monde, si nous savons faire dans les prochaines décennies. Prenons ce défi ensemble. Allons-y, portons-le. Сан хетарехь, и бакъ хила мега. Дукха хан йоццуш Францин Натиксис инвестиро банкехь бина талламан хиламаш гойту, хӀинца дӀадоьдуш долу бӀешо юккъе даьлча, Францин мотт буьйцуш 750 миллион герга адам хирг хилар. Цу хенахь Францин мотт буьйцурш 143% тӀекхеташехь, ингалс мотт буьйцурш 63% тӀекхетар бу. И бохург ду Францин мотт муьлхха маттал сиха дӀасабаьржа дуьнен тӀехь. И дагахь ца хилла цӀена бакъдерг ду. Францехь бахархой тӀекхетар лахара ду. Амма шайн мотт Франциниг лоруш йолу 29 пачхьалкхехь 21 тропик Африкера ю. Цу пачхьалкхашкахь адам дукха чӀогӀа дебар бахьанехь, Францин аьтту хуьлу дуьненан уггаре яккхий пачхьалкхашна юкъех. 2050-гӀа шо тӀекхочуш, Францин мотт буьйцучу пачхьалкхийн маркет дакъа 3% тӀера 8-на тӀекхочур ду. Францин мотт буьйцучу пхеанна юкъахь виъ африкано хир ву. Амма и муха хила мега? ХӀунда тӀеоьцу африканцаша Францин мотт? Дуьххьарлерниг Францин, Ингалсан, Испанин, Португалин меттанаш уьйр йолуш бу дукхахболчу меттигерчу меттанашца а, диалекташца а. Мали пачхьалкхехь къоман мотт бамана бу. Амма го баьккхина Францин мотт буьйцучу пачхьалкхашна юкъахь йолу дуьненан юкъара юкъаметтигаш лело цу меттан цхьа а мах бац. Цундела 21-чу бӀешарахь экономикан я Ӏилман мехала боцу меттанаш сихонца дӀабевр бу. Бизнес, дипломати, оьздангалла, экономика, мел йолу Африка цхьаьнатохар тӀехь Францин мотт чӀогӀа бегӀийла бу. Цо кхетаво долуш долу бакъдолчух. Францин мотт буьйцучу пачхьалкхашца массо а агӀор доза долуш йолу пачхьалкхаш Нигерис, Ганас гойту шайна Францин мотт хьашт хилар, вовшашца зӀе латто, юкъаметтиг цаьрца дӀакхехьа. Изза ала мегар ду хьалха Испанин колониш хилла пачхьалкхех лаьцна а. Царах цхьайолчара Францин маттах шайн шолгӀа мотт бина. Бакъду, Африкан Францис Ӏаткъам бу, хаддаза коча а гӀерташ, цундела Натиксисехь беш болчу талламан хиламех шек хила мегар ду. Цо дагадоуьйту Францин мотт леррина хилахь, массара а и мотт буьйцург хилар. Амма иза ца хила там а бу, делахь а талламашна юкъахь кхачамбацарш хилахь а, бакъдерг иштта ду. Францин мотт ша кеппара дикаллаш йолуш бу. Африка пачхьалкхашкахь адам чӀогӀа дебаш долун дела, Францин политика аьтту хуьлу тӀех дукха адамашна тӀекхача а, царна тӀехь дуьненан политика тӀехь Ӏаткъам латто а. Цу гӀуллакхах кхета экономикан хало йолчу хенахь президент Макроно Францин мотт маршон мотт бу аьлла цӀе тиллале, хӀунда дехкина бӀенаш миллионаш евро масех Африка пачхьалкхашна. Францин къоман дешар коьрта урхалла долуш йолу 131 пачхьалкхехь дуьнен чохь тоьлла дешар заведенеш йолуш ю. Цул сов Францин пачхьалкхо хӀора шарахь 700 сов миллион евро дуьллу мотт дӀасабаржо. Макрон Ӏалашо цу гӀуллакхийн барам чӀагӀбар а, Францин школийн говзалла тояр а ю. Ма-дарра аьлча, дукхахйолу пачхьалкхийн таро яц говза хьехархошна мах бала. Цу балхо миллионаш африканцаш Францин маттахь дешарна юьстах буьту. Таханлера дийнахь дукхахйолу Африка гӀийла пачхьалкхийн къаьмнаш политикан, финансийн лакхара го юкъахь дац. Францин маттахь деша таро хуьлуьйтуш, цуьнан говзалла а тоеш, Париж Францина а, дукхахболу африканцашна а юкъахь оьздангаллин уьйр кхио лууш ю. Цундела Макроно дӀахӀоттийна йолу план Маршалла, къинхетаме комаьршалла лара мегар дац. Иза дика леррина пайден некъ бу. Францин мотт дӀасабаржор кӀеда ницкъан гӀирс санна хилар цкъа а ца хилла таллаза а некъ бу. Делахь а Парижан шеко йоццуш кхоллало шуьйра Ӏаткъам латто юкъа, кхин а керла пачхьалкхаш Францин пайдехьа хуьлуьйтуш. Нигерехь, Ганехь, Экваторий Гвинехь ган мега цунах тера хилам. Амма адамаш тӀехь куьйгалла далуш роботаш яц. Цхьана а матте юкъараллин лаамна а, политикана а тӀехь таллам ца бало. Цу тӀе Францин мотт кӀеда ницкъ санна а лоруш, Африкера хьолах кхета лаахь, цуьнан континент тӀехь хила а, морса ницкъан политика кхио а дезар ду. ХӀора хӀуманна ши агӀо ю. Муьлха агӀор хьаьжча а, кӀеда ницкъо шина агӀор болх бо. Францин мотт дуьненан юкъара мотт санна африканцашна юкъахь чӀагӀбаларе терра, цуьнан дозаллин юкъ къилбехьа дӀахила мега. Цу хьолехь Францин академис Парижера дуьйна мотт хийцабалар тӀехь таллам бар шеко йолуш ду. И иштта хилча гучудовла тарло керла диалекташ я меттан креолизаци хир ю. Цо Францин маттана Европина юкъара цкъа а ца къасталун йолу зӀе йохор ю. Билггал мотт Ӏаткъам латто гӀирс бу. Амма цу кӀеда ницкъо муха Ӏаткъам латтабо, хьалххе ала хала ду. Делахь а, Парижо и гӀирс шен кара эцахь, и ши агӀо йолуш хир ду. Африка-Францин матто Ӏаткъам бийр бу Париж-Францин маттана юханехьа а. 2065-гӀа шо тӀекхочуш Францин мотт буьйцу бахархойн дукхалла 1 миллиардал сов хир ю. Нагахь французашка и демографин тулгӀе схьа а лацалахь, дӀахӀоьттина ахчанан кеп латта а ялахь, 21-гӀа шо Франци дуьненан яккхий пачхьалкхашна юха юкъайогӀу мур хила там бу. Рапорт нохчийн матте яьккхинарг стратегишна дуьхьал «Стратеги» канал ю.